যত রোহিঙ্গা নেতাদেরকে মারা হয়েছে, এটা আমাদের সরকার মেরেছে। আর যা আপনাদেরকে দেখিয়েছে, এটা সব ছিল নাটক। রোহিঙ্গাদেরকে নেতৃত্ব শূন্য করার জন্য এই ঘটনা বাংলাদেশ সরকার ঘটিয়েছে। এবং আমাদের বিগত সরকার ছিল মিয়ানমারের দালাল, চায়নার দালাল এবং ইন্ডিয়ার দালাল। এরা এই কাজটি করিয়েছে রোহিঙ্গা নেতৃত্ব শূন্য করার জন্য। তা আমরা বলবো, আমাদেরকে নতুনভাবে থিঙ্কিং করতে হবে। রোহিঙ্গার আরাকানের জনপদ বাঙালির জায়গা, সেই জায়গা আমাদেরকে উদ্ধারের পদক্ষেপ নিতে হবে। Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Media Group or member, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf báin ókkol, añára onora zeddin namaz aisí, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buli. Yar baade yián tó ekkán video clip 34 second, beci lamba no, baiththa. Baiththa óileyo e hotágan fura Rohingya koumottú fúnon sa, fúniyore sóiyir uore aiyón sa. Añí yián goto hailló tulilam, foroson no fai báindore kissú hotá buzái dibálla buliyore. Aijja abbaró tulli de, yiánor mutallek nizor koum ziíne no buzér, ínore buzáibálla. Ó báiyain, hók de yián honó dino cupi no fare. Hók de yián honó dino cupi no fare. Aijja noóile hailla, hailla noóile foóru, foóru noóile toóru, hámaká hók duniyair montú aái zahér ói zaibói. Ei só. Eçé hotá hoódde íba Bangladecór ende aám manúic noó. Íba hókumotor uggúa soijja manúic óito fare, partir uggúa prodán, partir uggúa neta. Ehón óito fare, ehón soledde hókumotor de asé, uggúa de asé zimmadar, ain kanunor. E manúic hoódde, hotá hoódde manúic. Onora fúno íbar hotá. Ruáingga ókkolor neta ókkolore, netare maijjé de íba honnúa, Bangladecór hókumot zennúa dáiye goi, zalem beçi íbaye, íbaye maijjé de. Kembor maze zedún zulum goijjé ar neta ókkol mari felaiyé, añárar, Allah yarhamu, mastor Muhibbullah sábor lóti loi, zeduggún Rohingya neta ókkol maijjé, hátta aijja foijjonto Rohingya, aham Rohingya ókkolore marer. Maraiyé de íba honnúa, Bangladecór hókumot dáiye goi de íba. Tóile yiántu buzá foredde, yiántu buzá foredde. Foila cúrur maze Rohingyar murubbi Muhibbullah sábore Allah yarhamur maijjé de íba honnúa, maraiyé de íba honnúa, Bangladecór hókumot nize íba, beçi dáiye de íba. Hasinaye, Hasina biye maraiyé de yián ebbe keliyar aine dóilla. Yar baade hotá fúrai no zagói, aró asé. Muhibbullah sábore mariyóre hotá fúrai no zagói, aró asé. Ei Bangladec hókumot dáiye de íba, ei beçi íbaye aró ki goijjé só? Bangladece zimmadar ói, hókumot zimmadar ói, APBn fulic óite, RAB fulic óite, zeduggún Rohingya refugee re hédmot gorer buli hoór, hé, zimmadari diyé, íin uddúa fúañti loiyóre Rohingyar uggúa tonzim banai diyé, nam ki nam diyé, RSO party hoiyóre. Rohingyar agor furan zibá RSO party accíl, híbar namor uore party toiyari gorí diyé híba, ódode beçi híbaye toiyari gorí diyé, yián keliyar. Party híbaye Rohingyar honódino háin no goríbo de yiáno keliyar. Kiyólla ze party banai diyé, buzá zadde Muhibbullar ódode híbaye maraiyé de, hókumot, Bangladecór hókumot dáiye de íbaye. Hé, ar zibá party RSO party uore nam banai diyé, uggúa party, Rohingyar party hoi, Rohingyar hókolla hoi. Ibá Rohingyar hókolla no, Rohingyar ham goríbolla no, ibár di Rohingya asé de ínoré tobah de borbad goríbolla, ibáre banai diyé de yián, e manúic ibár zubanottú keliyar. Gom gorí fúno onora. Gom gorí fúno. Tar baade ki Rohingya koum, zará asól Rohingya ókkol asó, special Rohingya ókkol asó, onoráttu hotá buzón no aiyé, buzón no aiyé. Arekkán hotá fúnilo. Muúmikká yó, muúmikká yó, fura Rohingyattu buzí sintiyóre hók de yián honnán, hókor uore aá foribó, hókor uore aite gile moidanor maze zennúa Rohingyar tonzim hókolla buli lorer, ibá hók de yián manúic ibár zubanottú yó keliyar, ar Rohingyattu yó buzá foribó de, añárattu hók zennúa, íbare sáñt diyóre nizor hókore luwa foribó de, honikka loi no dibó, honikka loi no dibó. Honókiye loi no dibó. Ehón zomana soledde hálot ibá. Tuáñttu laçí táile tuáñre ducmone dhoraibó de. Háilla ate tuáñre honikka no dhoraibó. Tuáñr hók loite tuáñttu jan diya foribó, tuáñttu mal diya foribó, tuáñttu bekkín gora foribó. Tóile jahannate mal dite hók jomaat táka foribó. Hók jomaat zibá Arkanor zominor maze aijja foijjonto juddojohod gorer nizor koumolla, nizor koumor hókolla, nizor koumore goijjé de zulumor bodolalla, ibábe hók de yián. Onora añárattú bekkún buzá foribó, buzí sinti Allah, Allar nobiye hoiyé torikar uore aiyóre jane male modot goríyore jomaat íbare añárattú strong gora foribó. Íba sára hók no faiba, Arkanor zominor maze zaiyó no fariba, muúmikka nizor koumor safety yó raái no fariba. Duniyai yó ódde endilla dhanda táile íbare mane de, dam de de. Tuáñra tomme dhanda táile duniyai yó tuáñra dam dibo de, ehónor hálot só tuáñra. Añí agor zomanar gín no hoóir, ehónor hotá hoóidde. Hétolla hoóidde ó Rohingya ókkol, hók de yián honó dinó cupi tái no faribó, zahér ói zaibói goi ya zahér ói giyé goi. Eddúr tó onorattú añárattú buzá foredde, ar SO party hoódde íba Bangladec hókumot zenó dháki giyé goi híba banai de yián clear. Íbar hórkot loi aijja foijjonto onora dehór, goto hailla yó uggwá manúicore guli gori mari félaiyé, ziyóttu sairgwá massó fua asé. Iín ki Rohingyar hókolla tuli diyé de? Ar Rohingyar, iín ki Rohingyar de asé hókor ham gorédde tonzime tuli diyé, maincé, lidare tuli diyé de? Náki Bangladecor hókumot zennó zalem hókumot, zennó dháki giyé goi, híba tuli diyé de yián onora añárattú buzá foribó kiyólla. Ebbar sóbut fúañti asé. Party íbar fúañti zetó maze APBn folicito hókumot asé Bangladecor. Buzá foredde, ibáre hámaká beçi ibáye tuli diyé de, Rohingyare zulum goríbolla. Iín hár théla loi, iín bekkín hoiyé de, iín bekkín, iín ibár fisóttu hár át asé hoi fare né? India. Indiar Narendra Modir icára loi iín bekkín óiye de mamela. Buijjó né? Ar ítarar fisóttu aró super power dec ekkán ziyán Cina. Iín ítarar théla loiyóre ham iín óiye de Rohingyare tobah de borbad goríbolla. Ére beci lamba maáni asé. Añí ar din furusot loiyóre hoiyúm. Zeno Rohingyaye hók no fok, Rohingyaye hók fonor maáni óilde musolmanor ekkán dec bononi maze, musolmanor dec bonile hás gorí Indiyalla hótara. Buijjó né? Indiyalla hótara, Cinalla hótara, bugdí zedún asé yíanolla, yían maze ín bekkúnolla hótara de yían, ítara yar bout age báfi félaiye. Zodi musolmanor dec bointo dito bóliyore, Pakistanore Bangladecóttu no duraito, Bangladecóre alag no goitto. Pakistan musolman de tolla, Indiyalla ocúd ói giyé de tolla, Cinalla ocúd ói giyé de tolla, Buddhist ókkololla mane ocúd ói giyé de tolla. Pakistanottu musolmanore durai Bangladecóre mane alag gorí diyé de, ítarar moksod ekkán, ítarar icárar uore sole fán. Hás gorí Indiyar icára loi salaibolla Bangladecóre Bangladec banai diyé de, Indiyai modot goríye, beci bák onora hoi faro. Etolla hoóidde, héçe musolmanor dec, musolmanor hók faibolla, ítara honó dino kucíc no goríbo, ítara zuta banai rakíbolla, ítara kéyal gorí de zendilla añárar Bormar maze, Borma hókumote Moge Rohingyare zuta banai rakíbolla sar, plan íba de Indiyai diyé de plan. Buddhist ókkole diyé de plan, e mozini tara gorí zar de yían, manúic íbar hotátti clear. Iín añára koumottú nize baze buzí, nizor hókolla bóli Allah de Allar nobi hoiyé de torikar aiyóre juddo jihad gorí, nizor hók luwa foribó de, ó Rohingya ókkol luwa foribó de, eddúr buzó. Ar hókore buzá foribó, siná foribó. Hókore, hók ar de batilore forók gorí fara foribó. Eén hoitám saidde. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.